Ahí. Van los venados, van los venados. Allá hay otro. El tiernito, mi amor. ¿Ah? Mira, el tiernito. Allá está. Hay muchos, pues. Destruí. No, hay muchos venaditos. Muchos, pero hay tiernitos. Tú ese. Allá, hasta allá estamos. Ay, yo quisiera agarrar el tiernito. Oh, I see it. Sentado en una foto. You see that? Tendrán unos 2 meses, joven. ¿Ah? Tendrán unos 2 meses, digo yo. Ya, tienen muchos. Ah. ¿Puedes quebrar eso? No. ¿Quién está ahí, Tito? ¿Quién está ahí? ¿Está el venado, mira, Tito? Tito, allá anda el venado, ¿ya lo viste? Allá adelante, vi. Allá vi. Ahí está. ¿No lo viste? Hasta el venado, mira. Becky. Oh, mira, ahí está. Ahí está, mira. Ajá. Yo me contaste ahí. Yo, fuck that. This guy deep right. Dude. You can talk English, Papi. You can talk English. Mm. Okay. Vamos a ver, aquí, por acá vinieron los venaditos. Ya está, Se me quebró. ¿Ah? Vamos ya, por allá. Vamos por allá, Tito. Ah, la puerta está abierta. Mire. Ah. Tiene un close ahí y la puerta está abierta. Oh, Mira, ahí está la casa. pero, mira, un bicicletero, Hay gente. Esta bicicleta puede andar aquí, La puerta está abierta. Pero sí, ¿qué Esta tal, cosa está abierta. ¿qué tal si hay un oso ahí? Ahí. Puede haber un oso. No. La que vivían aquí, pero ¿Ah? ¿Dónde está abierta la puerta? Animal. ¿Dónde? Ahí. Está corriendo. Oh, es venado. Oh, es venado. Mi mami. Sí. Sí es así, pero sí carrito. ¿Qué dices? Nada. Miren, allá anda un venadito, That's so easy. I can walk. ¿Ah? Who is this? Listen. Who is this? Okay. Look. I see him. ¿Cómo se llama? Quiero ver si agarro bien el venadito este aquí para... I think he's up here. Aquí anda un venadito. ¿Qué se hizo el venadito? And there's deer, right? Allá está una casita también, miren. Esa puerta está abierta. Allá va el venadito, miren, ve. A ver. Ahí va, ve. I can't see him. Oh. Essa porta está abierta, você vira? Vamos. Aí, sim.
está abriéndose el puerta. Tito, ¿por qué eso no se te parece? Tú ahí, mami. No hay nada ahí. ¿Quiere yo chequear? ¿La ves? Ok. Contigo. Voy con él. ¿Esto te puede picar bien? Sí, eso no te pica porque se pica. Yo te voy a ir. ¿Dónde fue? Yo ¿cómo? Mira. Esto lo bloquearon. No entra, ¿qué hay? No hay nada, Cristian. No. Sí, hay una. Hay un Es que son bodeguitas donde ponen creo que el concentrado para los ganados, para los ganados, digo, para los venaditos. Tú quédate de daño. Oh, Concentrado que ponen para los venados. I think eso es el casa de deer. sí. Esta es la casa de deer. Ajá. Ellos duermen ahí. Ellos duermen ahí pues en el invierno cuando está mucho frío, cae mucha nieve, ellos se meten a dormir ahí. Bueno, vamos buscando para dónde dejamos el carro. Okay. Vamos ya para donde dejamos el carro. Adelante, papá. Papá, un columpio. Sí. Vamos, voy a un rato que vayan a... Miren. ¿Qué es esto, Cristian? Un hueso de venado, mira. Eso. ¿Dónde está Tita ahí, el blanco, ese blanco? Dame. Esto es roca. Dame No, venado. un huesito de venado. Sí, es un hueso. Sí, Yo hueso. prendí eso con mi madera. Sí. Vamos por allá pues. Vamos ya caminando para estar, dejamos el carro porque aquí estamos lejos ya. Be fast like Christian. Again, I want that. Va por allá, vamos. Y vamos ya de vuelta para donde dejamos el carro. Estamos un poquito lejos y como que hay una cuestecita. Vamos a ir subiendo. Tengan cuidado porque ve que aquí pasan como que pasan bicicleteros. Ahí pasó uno, ¿va? Ahí pasa un bicicletero. Sí, estos caminos son los que es para caminar aquí adentro del bosque. En otra vez voy a traer mi bicicleta yo. En otra vez voy a traer mi bicicleta y voy a venir aquí. Mira, Cristian. Yo soy en El Salvador, en los ríos. Mira, cuando uno iba a bañarse, me sigue eso, de caer dentro del agua. Ay, ¿verdad? Pero eso está seco, no te colgues que ese ya no, ya está podrido. Oh, okay. Ajá. Vamos, mami. Ten cuidado que los venaditos se vinieron por ahí adelante y iban a salir otra vez. Okay. Adelante, papi, adelante. No vamos a estar los venados. ¿Ah? ¿Hoy? ¿Qué es eso, Tito? Ah. Pero te has fijado una cosa aquí, que no hay mosquito, no hay zancudo. A mí no me ha picado ni uno. ¿Ah? Bueno, aquí terminamos con este video. Un saludo ahí a todos. Terminamos este video aquí. Un saludo. Cuídense mucho. Ahí nos dicen cómo les apareció este pequeño bosque. Es un bosque pequeñito porque allá está el parque. Hay sillas, si lo pueden ver allá al fondo. Y allá hay casas. Este es un pequeñito bosque, creo que porque ahí también vi pasar un bicicletero. Allá va, ve. Y para caminar el parqueo de los carros está allá arriba, por donde vamos. Ahí los dicen que les pareció este pequeño video. Se cuidan.
Dios los bendiga.